الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى wabarakatuh. Mga palanggungan sing kami may Islam alhamdulillah yang isip kamu roon amoy ni maalup kamo hon na kamo lokal nakabutang salam doa mo kanyo kalantan serta magmaap in mga sila radio na ando blackout in radio station wayroon lang ta suara dumagpak mo kanyo hawak to inshallah magmaap da kuman inyato ko nang tiud yato tiud sin sa cellphone yato wayroon lang na anjari na waktu ini yarin mga ini masyayikh aray ko ini yari Syekh Sabir Umar yaw ni Syekh Isa Muhammad demikian ipang-ipang ko ini Syekh Alim alhamdulillah dahil mga maudo lang ta pagbisarahan si kita niyo bisa na to na impasalan sin Jakat Peter amoy dahil na pusan lang kasi pakaranjaan na to inshallah lumagpak na kita ni Umaon manjari labayon na sing kami in tungod pa amoy in lang ta zaka waktu ini inshallah din biya mga akot-akotan sin waktu na mo sabab na ini biya natara sa utiyo ipagkala takad kami sinamoy in station lang ta amoy in maukab siya sa mga waway ron na naukab pasal sin blackout menjadi tagnan na mo in pagkala na to waktu yaon dahil amin pengajian sing kita nyo tungod padaka yari Syekh Sabir Umar tumagnakatutan insyaAllah kala tapadal siya ito masyura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam. Mga katautay mangura ng mga agama Islam, alhamdulillah hamahapon ini in maudu na to amo in zakat. Sabab in zakat ini ikatudin harukun sin agama Islam. Iban importante tuod ini subet kay ngatan sabab mataud to din biya mga liku-liku niya biyayan in zakat ini pegayan. Na in pagzakat mga katautay mangura ng mga agama Islam hati niya pagpatubusin alta supaya kaganapan ni alta baka namong gaman kakulangan sin zakat yaw ayaw kita magunaw na on mga manusia hati niya ako magsakat hati niya tahon pa tahon magsakat ako maubusin alta ko na bukan bayad to hati niya gaman tamugo in pangalta tabiyan sabab masusi siya pabila susi siya na dihilan sin Allah Ta'ala barakat in pangalta yaon na in mga kawagiban long taamuin pag zakat ini at niya wagibin hukuman niya alta tartanto iban ha tumpukan tartanto imana niya on tampat sin zakat biya bukan magdihil ko zakat taway rumbidda din ang mga manusia on tartanto mga sipat si mga manusia amuin doon kanilan inamuin zakat yaon. Tini ang mawagib in pag zakat ini ikaysa din ang mga bahimatul an'am. Imana niya amuin mga hayop, mga halal yaon. Bialong ta mga unta, iban sapi, iban kambing, biyan. Damikyan ikadua niya na mawagib atin yan zakatan apabila makaabutan ni saban niya amuin al-khariju min al-ard. Amuin pangalta gumawa din ha lupa biyayan. Bialong ta din ang mga kunos, yan din ang mga unon din ang mga paginangan mga kuan at tinabi ang mga tumbaga, mga katanian to. Basta gawa din ha lupa biyayan. Wa urudo tigyara damikyan amuin sin piya pa ligot siya sin business biyayan. Na 5 insarat sin amuin kawagiban magsakat. Ikaysa na hurriya apabila in kita hati niya mahardika kita
Bakang kita banyaga, bakang kita ipon biyayan. Kaya milikan sinamukmano siya. Malong tabiya, so pamalong ta ipon na wala, kaya wagi siya magsakat sin alta niya biyayan. Sabab hati niya, biya banyaga siya. Ayan. Ini kadua amuin, kaya wagi magsakat apabila Islamin agamata. Nabanglong ta in agamata, bakang hati niya, bakang Islam, imana niya, bakang kita Muslim, na wala kita kaya wagi magsakat biyayan. Wala kaya wagi kafir. Atawa ka amuin murtad. Biyayan. Ini kato niya amo inkawagiban magsakat na milko ni sab. Hati niya tagmilik kita sinas imana ni alta tayaon nakaabot siya amo in had sinamo in zakata. So pama mga pananomiyaon, so pambiya mga paybiya ang mga pay kaandong upama niya. Hati niya tiyutupong siya apabila makaabot siya tunggatos kagantang na kiyawagiban ko magsakat. Nabalong tamag kilo na isa, makaabot siya punong nagatos kilo biyayan. May tipigyan amo in-milk ko ni Saba, at makaabot ni Saban niya. Nabialong tabulawan, makaabot siya amo in kawaluan tag 5 gramos. Gram, biyayan. Na may tipigyan amo in-milk ko ni Saba, biyayan. Dami ka ni kaupat niya na hati na in altaya, o hati niya sampurna in kamilik mo. Hati niya wayroon tagdapurwain, hati niya ikaw sa isa-isa mo. Biyayan, in tagdapos in altaya on. Na kiyawain. Ini kalima niya, so, pama mga alta, tiyatauta, mga bulawan, ibang mga ipag-business tayaon, na subay makaabot siya hang katahon. At yung pagpaligot mo ito, at yung nakaabot ng katahon. So, pama, nag-start ko si Ramadan 5, bay, nabihay yung Ramadan na at yung nakaabot siya hang katahon. Nagkiawagibang ka amuin magsakat. Nang ito, study mga syarat sin kiawagibang kita magsakat. Hawlanin, hawl. Alhamdulillah, dito na yung mga ini amoy in siyabot niya yung kata namin nakalilubong lang tatungod siya pagkalak pa amin pagjakat isiyuin amoy mapatut pagjakat ini kung siya mapatut ini alta yung jakatan sabot niya yung tukatan iba ng jakat ini na matarang Allah Ta'ala in nagwajib atau nagdaap ha ini bangsa muslimin in subay sila magjakat sin alta nila at supaya in amoin alta yaon in sin yaon ununo na sin alta amoy in limigot siya halawman sin manusia magsinublihan magpakay kaniya batamating kamaksuran tuod sin ini tungod sin alta di manjari amin lang ta kumbisyon na dyan sin hambuk manusia sabab ini to ini makuat mamiskinin hula bukon sa jamano siya lang taamoy asalwayron kaniya sampay sin awon makuada kasigpitan na kataan na ikakunahan doon namin maglibutan in namin alta eto kan nawya di binjakat supaya in mga miskit bihan na maka nanamisabihan sinamoy in kaya mga parasahan dahil nga amoy in ini parsukuan nila asal tiyatakam ay ini tiyutugila sin Allah subhanahu wa ta'ala parsukuan nila bihad to iban long tanaring ha mga ini biyayta sin Allah subhanahu wa ta'ala ha tungod sin ini pagjakat na lando malago inamoy siksa ha mga tao di magjajakat na biyayta doon hayaon parman sin Allah subhanahu wa ta'ala dahil di hambuk ayat alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adabin alim. In mga sila amoy hindi magtaw na sa jasinsiyan magkumbis na alta nila bulawan kapilak ka alta di nila ipagnapaka na laong sinallahu di pagnapakaharan kabayan sinallahu subhanahu wa ta'ala in baita sintuhan rabbul alamin fabashshirhum bi'adabin alim papagkukuyaran na sila sin siksa sa ini sa pangsan siksa dahil Allah subhanahu wa ta'ala adapun na di ada sin ini arisin kita mga pila na adlaw lang talimabay nagkasabot na mo intungod pa alta bihan na inyan bukon kato bukon kita yung tagdapo
tagda po Allah subhanahu wa ta'ala. Yaon, piyalaway hadya kato, at supaya kita pagkapag amal sin mga alta yaon. Paakaroon na kawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nawang yato sa pamadi ta itunay na makikabalik kato. Sarta mo na, impiyag ikutan tawag sa pamakitari imang dihilbihan at tawari magpasaw, nabaranta. Bihan. Damik yan beta sin Allah subhanahu wa ta'ala ambuk ayat surah Ali Imran ayat ang 108. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli huwa khairan lahum bal huwa syarrun lahum. Sayutawaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah walillahi mirasus samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Iwan lang niya yung mga manusia, lang tayaon kanila yung mga alta, Diyos sin Allah subhanahu wa ta'ala, ayaw sila mamista, ba't yung mga yaon inihipag-ikot nila. Hindi sila mangdihil, di sila magpasaw si mga yaon, na inyaon dirihilan, kalabihan sin Allah subhanahu wa ta'ala, aming piyananam doon kanila, supaya sila makapag-amal, kawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala, bukod lang nga hikarayaw kanila bang sila sadya imaguno yan. Imagpakay kaniya, sumakawain niyon katan, hikakangi kanila, so may ta, dumatong hadlaw, akhirat, sayo taw ako na mabakilo. Hapag ikot nila to, amo unihi paminsan na kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amin, aw na mo hadis, beta doon, paaunan sin Allah subhanahu wa ta'ala, biya sa pantuntarian. Ati sintarian niya on, di siya makaigdeng halawon sin likusan niya, tuwi sa amin manok niya on halawon sin kuwan, di siya makagawa. Sarta, inamin alta yato, papasol pa sin Allah subhanahu wa ta'ala, biya alam niya pagtawag din dito ha, tuwi suja akra. Amoy ini Biyahas. Biyaha, Biya ungas na singkar na laas. amo na ba? Nakalando na yung kalaan sinasin to. Di mag-dragon na ba? Dragon na, dragon na. Nauset pa siya alupon mo long niya. Sukod na siya man pa siya imining inhasit to. Ana kanzo. Ana malu. Ako na siya naalta mo long niya. Ako na ikuan. Napagsok niya panayantakan kamasun siya namin hasit to. Ini hawa sin kuko niya. Biya itabihan sambil hawa sin kuko niya. Hangdo pa yung hawa sin namin kuko yan to. Bang siya amin kugdanan bihan siya namin kuko sin hasit to. Bilubong siya pa lob sin lupa bihan. Bukod na halom sin lupa, palom sin narka. Hilubong siya man to palong bihan. Tapos ito nagumuha na siya pagwa. Ito pagwa na ito na siya sampak ng bihan. Nanamalaw niya. Amo na siya nilaw niya, nalta mo. Ako na siya nalta mo yun. Wihat din biya mga kwan. Nayat to lang ang mga uno na ikarikukan sa kalim at tungod siya namin biya mga kasarat-saratan na sabot sin sa ikahendo niya. Pag-sawsawahan na to, insyaAllah. So, alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa atamut taslimi ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. So, alhamdulillah in maudo nagbisaran sing kami ini mga palawan ha kami Islam amo ni palihanan sin zakat ng katwan. So in zakat fitra makas na sing kami sinadlaw yadto. So biyaon amo ni pagtaon zakat amo in wajib sa mga pangalta tawagan mga binatang hayop iban na sin mga umuwa din nga amon inlupaan sa buti Sheikh Sabir kaina amin mawajib zakatan daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna ang mga palangwan ha kami Islam in long tapangalta ini yan ang karasyon ng lang talaga ito katuan na supaya lang mausalta hindi kapag ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. So onay ng mga manus niya yan ang karan alta hindi magmumpat ka nila alta aw ni isabding ng mga manus niya na magmumpat ka nila inni matsintuhan ka nila mong kanila so absin na mong lang labay rin nga mong kaagin niya nagpakay sin alta Diyos ka na sin Allah ta'ala. So kaya ta si mga ulama in alta lang na rin magmumpa at hatagda po kanya malangin kan suway doon kanya into sarat ni katwan. Magkunfaat kanya suway doon into sarat kanya. Kaysa in alta niya ay ako na halalan. Suway in alta na dawhat niya gwa ding halal. Kaya usahan niya labay ding halal pero sangsaan niya amon ko niya tulian kapag gahin niya manusya. Bukon niya yang pasan. Iban bukon niya piyangakalan nakon kanya in alta yaon. Sa ding halal amon tarik
halal kawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaruwa din mga alta, amuin long ta magmunpa at tagdapukan niya, wa an la yushkila sahibuhu an ta'atillah. Suway di makalipara, makasasat, iban di makabisi, haamuk tao yan, in alta na dawhat niya, day pagtaat po Allah subhanahu wa ta'ala. Arapon bang in alta, kaya buskan niya sin Allah ta'ala, na hinang sababan, di na ikatuloy dakan sin Allah ta'ala, di magmumpatin ng alta niya. Ikatuloy ang mga syarat, wa an yu'addiya haqqallahi fihi. Suway niya, ito na inhak sin Allah ta'ala doon. So inhak din doon ang mga paghalan, zakat. So riha ini mga palawan hakam Islam, in zakat, hati niya, piya wajib sin Allah subhanahu wa ta'ala, hakatan long ta muna Muslim, taka-akal, iban badig kato na, so amoy mga syarat long ta, amoy kaya wajiban sin ibadat. So ay kaunan niya Muslim siya, taka-akal siya, iban sangkot in pangumulan niya. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, atungod sin kapardo sin zakat, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibat ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibat ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Parman sin Allah ta'ala, ya ka mga bariman, pag napaka kamu min tayyibat, dahil mga amun sarayaw-rayaw, makasabtum, amuyin na usahan niyo, dahil mga yalar sin Allah ta'ala, wa mimma akhrajna lakum min al-ard, iban sin uno-uno na amuyin piyawa na mon kanyo, nagbuwa din gindupaan, dahil mga along ta amuyin, ni'mat sin Allah subhanahu wa ta'ala. So inyatuda akan sin Allah ta'ala, hamuk ayat sin Tuhan, khudz min amwalihim sadakatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kawa ka mo lang sin Allah ta'ala, kawa ka, dahil mga pangalta nila, ya Muhammad, ya Rasulullah, sadakatan, hati na ipagsadaka, ipagjakat, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. In maksud yan, ipagsutsi kanila, iwan sin pangalta nila, inamuyin, long ta, alta, karihilan nila, zakat. So diha ini, amuyad to in kawajib, long ta, amanunjo kising kapardo, sin zakat, hatiyak-tiyak Muslim. Amuyad to. Nasabot pagkain na singgoto kalasahan, hindi nga marukon sinara may Islam. Ratuan na. At niya, sa lago-lago, sa important daw na rukon, puasin syahadat, iman sambahayang, ikatunya ang muna yung mag-zakat. So ini ni mga panahon na may Islam, suway inilong tabi ang mga hatin singkitan niyo, subab na intaulong tadi mabaya, amoy in, di niya kahagaron in kawajib, hamag zakat ka to, ini malabing pardusan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sampay kaya mo, itas yung mga ulama, yung mga sila amoy maniod zakat, amon di sila magtunay sin zakat, sin kawajiban sila. Yaon in nisab, miyabot kanila, kawajiban sila. Atin niya di nila kahagarot in ni pardo kanila. Pagos na ako Muslim, inyad to atin niya makapakupor kanila katuan. Atin niya makapagawa kanila, di nga agama Islam. Mahukom sila murtad. In mga tawa mo lang, di nila murtad. Amo in putingon nila kawajib sinamunod, sin pagzakat. Naarapon nung si mga ulama, yustatab ang katuan. Arapon nung si mga ulama, bang sopama siya katuan, biya wala nagjakat, pasasin kaikot niya. Sa i-ikrar niya, inya unwajib ka niya. Daw si mga ulama ito, magdosadya siya. So magawa, minsan siya magdosa, minsan biyahayad to, na kawaon ka niya katuan, zakat, lurusun siya kawaon. Biya to kaagay, watas mga ulama. Sa matazir, awan biya lang ta, punishment hindi ka niya sinsara. Biya to katang, sampay lang tabi ang mga nabangso pa magkatong mga lumukos siya atin niya ipagkalo niya lang namang yung kawan alta ko na dahon ta kong magkalo na insara na may ta ipagkalo kay sab siya na biya to katon na biya to kagi namang sa pa masay minsab na katuan namang tawat na po Allah ta'ala mag-usod at zakat din ito lang sintuan pa ikhwan kong pidin na tayo magod niyo siya agama atin niya amoy na mo iya to nagbisar kita rin kain ito nga nanda zakat dakalay mga katotay mga hindi nila doon kahatihan bang uno ini ni pag-iano sa bahasa Arab ini. Bahasa Arab. Oo, i-real takan sa akin. Muna ka maksunan sa pag-iano jakat. Muna-muna. Di na, Muna-muna, ipursa po tayo naman, uno-tuudin naman po ano. Sa muin pasawa kunta muna-muna, sinasabot Sheikh Saber, in zakat, rukun dan rukun sin Islam. Ambuk dan mga rukun sin Islam. Beta niya rukun ikatu. In zakat rukun sin Islam. Di masampurna in ka Islam sinamon na siyo tao sumud pa ka Islam
bang wala doon yung jakat, subay doon yung jakat. Aun nasabot halawon sin parman sin Allah Ta'ala, tu ayat nagsunod-sunod, naglilimbang duarwa. Duarwa naglilimbang. Bang mo hinangunin, amoy na buok niya rin, hinangunin limbang niya rin masahin. Di tayo mo sin Allah Ta'ala. Tu ayat nagsunod-sunod, hambuk na yung ayat, ang sin Allah Ta'ala, Ati'ullah wa ati'ur Rasul. Yes, sir. Ikaisa yan to. Bang kau nagtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa adik kau magtaat sa Rasul niya, Di ano. di naman jari di tayo mo sin Allah Ta'ala yung pagtaat mo kanya. So, limbang ka, sinimbang. Subay rin doon lambang. Ini karwa lang sinamon ang buk ayat, uskur li wali-waliday. Pagsukul kau kako, iwan ha dua maas mo. Nagsyukur ko pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sin nikmat yan hara niya kay Musa. Di mo pagsukulan ni na mo ina ama mo, dua ama mo sina ay ini dua maas mo sin doon ko na haong kan di datay mo sin Allah Ta'ala pagsyukur mo kanya. Ini katu ayat lang sin Allah Ta'ala aqimus salata wa atuz zakat. Kaya nagsambahayan kau sa di ka magtunay sin zakat, di datay mo sin Allah Ta'ala pagsambahayan mo hati niya in ka Islam mo ay kay sin Allah Ta'ala atat kala ka way tay mo na sin pagjakat. So, bunalin ba ita sin amo ni Sheikh na important in amo sa karaanan sin jakat. In jakat bang mo ihon na way rin ka Islam mo. Larak inamon ka Islam. Asabab to nasabot ni Sheikh Alim inamo parihalan sin amo tao di mabaya magjakat na tao di mabaya magjakat in Umar ibn Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Nag-declare sila naman po. Lang sila Abu Bakar, bang aon magpinig ha antara sin sambayang iban sin jakat, bunuon ko. Nanaaw ni pagbuno amon law ni Harbor Ridda. Nakihatan sin kita katantan nakapangadji, bang biya din taud sin amo ni casualties sin amon mga kwanta pasaran sin amon Harbor Ridda naon pasal sin jakat. So very important in amo in jakat. Hindi ni maang-ang inamo ini pasyal pagjakat asabet tu suway in katantan amuin ang parhon nila in pagjakat naman tu nakita pa amuin kuan ang law newat uno naman tu din amuin uno tu din amon jakat na in muna in zakat ikaisa amuin law ta imaksud sin jakat muna ipagsutsi sinamuin alta sinamun tiap-tiap ang katao in zakat. Ini karuannya law sinamon baita sin Sheikh Sabir kaina in pagjakat buku niya tu makakulang sinamuin kuan ito sabab insya kaula-ula amuin law niya istismar sin kuan biasa kaula investment inalta bang mo jakatan dukangan sin Allah Ta'ala barakat sinamuin alta in alta yan gaman tumaw bukun ikalawa kanya gaman ikataud niya yan important din unfit ko alay bihat dinamuin ini pariharan sin ang iba na Adam ang fik tungfak. Lihat din naman maksud in pagjakat bukon ikakulang sinamuin ini alta among kami milikanta. Sa gaman ni kataud sabab dihilan sin Allah Ta'ala barakat. Bang dihilan sin Allah Ta'ala barakat inununo para kala sumambo iban ini lumaggo inamong kakwana. So important in pag zakat. Amoy dibe mangika sumpat ko sinamuin. Ini kuan sin dua Alhamdulillah natin pa inya to pag lano pagsutsi sin alta. Sa alta hambok ito rin ha mga ini pangandol sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hambok ipon niya. Amoy in lumabay rin doon kanya in rijikit sin dukain. Yan. Nabang siya kapangandolan sabi hato indan niya ganapan sin Allah Ta'ala ganapan ang paganapan inamin alta doon kanya. Amoy ito. Biasa namin siya butahin doon. Pag napakakaulong niya, supaya kausap ka, napakahan. Bihat. So, ating niya, tiap-tiap ko magini jakat, ganapan sa sinallah ko ta'ala ini ni alta doon kayo mo. Supaya mataod pa yung matawang mo. Bihat din namin ini. Pag kung siya tumistaon kayo mo, ini ito, amal mo. Bihat. Ating niya, malagbo yung kapaigdahan makawa doon ha, tungod sin ini pagjakat muna kapaigdahan tungod pa pag-agama ini kau kaya tunay mo in hambuk rukun dahil mga rukun biyadib kayo mo sin Allah Subhanahu wa Ta'ala bihan ini karuan niya in ikaw mahinang parsababan
asal-asal da masuokin pangatayan mo, magsusuok, kau harap katuhan Rabbul Alamin. In kapaigdahan. In hikato niya, doon hayaon, amoy ini tutong basan sin Allah subhanahu wa ta'ala, hamin paghinang mo yan to. Pag tunay mo sindaakan niya, tutong basan na kula din ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bihantuin biya kapaigdahan na tungod sin biya mga pag-agama. Pag-agama. At inabukon sa diyahabihad to, aon kapaigdahan doon tungod pa amin parkala lang tapag sumad niya sin ikaw, hambuk mano siya, iba hambuk mano siya. Sabab inyat to, bang mo hinangunin pa nito, maaon in pagsumad niya, maaon tumubo in pagkasilasa, maaon in pagtulong tabang haantara sin ini ikaw, iban sinamo in kiatok balan mo sin ini uno yato sinamin jakat yato, maaon in ini atin niya pagtulong tabang doon. Hamin aturan kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit pag yan lang taawanu alal birri wal taqwa, wala taawanu alal ismi wal udwan. May tasyabutin niyon sa mga tao. Amo hindi magdajakat, biyayta si mga sila. Biyayta isay ko tayo in yato. Aun waktu long niya, tumubo inamoy ini duwal sin miskin ha taulayahan. Labi-labi na bang kakitaan siya nagpapakay sin alta yato, pakayon niya hipaggasto pabukon amo. Gaman hipagmasyat niya pabiha. Di bukod marayaw yato aturon si mga tao aming kulang kabuslihan. Labi-labi namin mangusiba pagkaon biha. Pangisabiyalong na dihil na kato din si mga bihao. Usibaan sadya. Dirihilan sin Allah Ta'ala pangusibaan pa. Nabiha. Naunok tulong niya tumubo inamin dugal doon lang sin ini pangatayan nila. Na inyan to, mahunit mo na ito, bawiun, nang sa pa dimuwal ng tao kayo mo. Diyan, habi-hating kahalan niya. So, din ang mga kapaigdahan na kula, makawata, bukod sa diya kapaigdahan tungod pa ang lang ta, ng ibadat ko pa Allah subhanahu wa ta'ala, kapaigdahan sambil amoy in maaw ng pagsumad niya sin ikaw, iban sin, tayo manghud mo lang ta, aming kulang kapos, bihan. Nabihan to. Sa kapili lang tawang kuan, sinabi ayatan nito nabasan si Khalid. Khuz min amwalihim. Nya imana niya tinya in zakat ini inkari asali niya tuod in taga alta subay patumtuman sila sin zakat nila. Tinya hayatan na narakin na Rasul sallallahu niya sukuta lang nin zakat si mga tao yaon. Sa piyang natin karate ikasos si ginawa nila mga ibadat nila. Diba ikasos si pansin alta nila. Hanggang di habang Islami na marinta, yalong ta mga Islamic countries yaw, mga Malaysia yaon, mga lugay pa mga Kuambaya, naon mga amil nila, amil, manunukot sin zakat ng mga pitra yaw. Hanggang nakalamod yatin amil ha, muwalo yato. Kung sin Allah Ta'ala, innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fir riqab wa fi sabilillah wa ibn as-sabil. Iran kompet. Wal gharimi. Zakat ya ona tidak on tartanto biya ang mga kwan nila. Suko biya. Na irong panagnaan niya ona tinya lil fuqara hati ang mga tao fakir. Na im kamatawran na tao kaondeng katutan niyo. Ipamaham ta si fakir yaon imam. Bukan imam in fakir ya. Oo, matao din mga palang niya. Dito kita lang niya magsakat ha pakilong niya kan pa imam long niya. Siya pakilong niya diya. Nabisa pa yung kauna siya mapila yung service niya, tayaran siya. Sa katunad sa katan siya biya na. Hati niya bakit siya, yung piyagyan ni pakiri ni hati niya ang kulang kabos siya. So pama makakaon siya biya yaon, di niya na isa kaya uning kaunan niya gana-gana. Ampas siya lumawag na isap si pagkaon niya. Iban wayrong mga bayan niya, biya mga hula Arab, ang mga mga mag-tent sa sila, mga higad, mga kuha niya yaon. Na may tipya kuan. May tipigyan fukara. Pagkan mga imam pigyan fukara biyan. Namikyan ang pandikato pa biya pangadatan ta biyan. So pa mga panday panday ha sa biyan na. Nahayin nga di pa maakil wayo anak mo harap pa panday pitra niya zakat niya. Sabi ko ito aturan sin Islam. At kaya pagpuasin pagpanday pagpanganak ka anak mo ito, way na connection sa panday anak mo yaon. Way na kat na yan to ha. Narakali mga panday, maginang pa si mga, makuha na yung mga magsisirik-sirik yaon, mga magnujum-nujum yaon, magwasa si mga bining singkulit sa mga kuha na.
biara ko wala nakatunay sin zakat yaw. Pasal inuwalo sini piyaon, subay mga tao nag-ibadat pa Allah Ta'ala. Mga Muslim sila, biya. Amo yatin biya, kuan yato. Na so pamaamil natin niya, nasabot dito amo magsusukot sin, magkukulik sin mga pitra to ka zakat yaw. Na bisan pa yung kaunan niya, dayahan siya, apabila amil siya, na ang bahagi niya din ang zakat yaw. Sa amon hulasan sana si Matu Marisia. Sin walo. Walo sini piyato. Biya to Malingkat section na sabot mo yung tungod pa amin na ini mga mapatot dirihilan nito, lawi-lawi na indua panagnaan, piao na sila Allah subhanahu wa ta'ala, in fukara wal masakin. Indua ini biya agad di makuan bihan, ikabay takaw no to di malam maring harwa. Amo kain pakir, amo ta kain miskin. Bihan, biya magliw-liw na hadyan, biya pagkuan si mga number 1, mababa, kulang karos niya, amin pakir. Amin pakir. Ang kanapiya una. Kanapiya una. Amo to dito naman siya number 1 lang siya basa Tagalog. Amo ini pulubi pagyanos. Pulubi. In definition namin lang niya walang wala. Amo nuay kung to. Walang wala. Walang wala. Ang kain naman masakin. Amo in kuan lang niya, amo in mga masakin. Mga masipiting kahalan, biasin sa makakaon na isa ba? Biasin na siya but ni Sheikh ay doon. Amuin makakaon siya, bihayaon sa pagmahapon niya, hindi na kaya nga tabang unuin, kaunon niya, amuin kuan na ito yan. Atin niya, aun, ini-rejiki niya, source niya si kuan sa, di makajari, hansin kalalagyan niya naman, mausa-usahan niya. Amuin natin naman, bukara, iwan masakin naman ito yung pagbigdaan. Beta dito lang niya, atin niya sabay siya mag-ibadat. Ito sarap din. Ito rin sa mga kuwan niya. Ang kanain mga ini, ha mga sila, amin nakaunay ito, mahunit magdihil ang mga tao ini. Sabab yung mga tao ini, tiyatapok nila yung amin kamiskin nila, ibansin ka pakir nila, amano siya. Dahil na siluman nila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sambil beta alam sing Quran, kinsipat nila, yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Atas nila amin magsandalwihan, di nila hipatila sa mano siya in sila kulang karus, imbihan. Ang kana kawajiban tuod, ha mga tao magtutok baldan lang. Lawakon nila in first class in. First class sa din namin pakirin. Tas sa buhong agniyaan min at taapok. Tas sa panganal mo rayaan. Sabab hindi di magpanayo. Di magpakita si kamiskin niya. Di magpakita sing kamiskin niya, ang panganan mo dayaan. Di mamay. Para ang maksud niya sa Diyapa sa Di siya mamay. puun na yung kuwan niya rin. Sa sumagawa, hakita kahatihan ka. Amang pangdaig katilahan mo, kaingatan mo ini ni inamin lang ta, intaas sinamuin, standard ba lang ta sinamuin kahoy alam niya. Kana naman mo yan, ta magpangdaig. Ang kana malago to, di namuin, para sugpatan si magpangdaig. Kaingatan mo yung kahalan ang kanasambil in Rasul sallallahu alaihi wasallam nagbayta kato tanyo la yu'minu ahadukum man akala wa jaruhu ja'i. Ini di mabistayin hambuk tao awon pag-iman pa Allah subhanahu wa ta'ala amin magkansan siya magkaon magtuhiyad sing kakaon niya pagubos inhalayg bay niya hiyakapdi at inisubay niya tumamaparuli inamin na uno niya kawajiban kaniya magtulihan in mga yan to. Na amo ito, mahunit siya paklawa ko. Ito ka na Red Cross. Sa nagutan, baited daw. Magkilala kita ka pa siya sa dahil rin sa mga na bihayat yung mga ini rin mga ini hika ganak ko rito kami. Tungkol si miskin, iban si pakir. So long tayo pakir ka tuwan, alam ta labi siya rin ha miskin. Kung tawag nila al-fakir, asad yung hajat na miskin. Labiin ka barhajat niya. Amuyan to ha. Na amal sintaurayhan ito, amin lawakon niya mga yan to. Bukod siya amin magpatawag sa mga radio, sa mga magpa-announce bihan, inakoy ni magjakat, kari ka mo yung barhajat. Ito rin ang mga wisdom sin mahita, siya butsin Allah ta'ala mo na. Lil pukara. Wal masakit. Wal masakit. Pwede na sunod-sunod. Dito ka, sumunod na natin. Iba nimbiya mga pagsakatin, so bay, bang dapat itapok mo ha, matasin pagkain mo mano siya. Atin niya, iduhal sinto umo ini, agon-agon, sampai lawa mo di makaingat. Yeah, to yung biya, ang yatin number 1 to biya mga pagzakat ya.
sa ipagbidaan sin zakat iban amo in sadaka na in zakat so mo ibaita hataw tukbalan mo in zakat ko atau ka sadaka wajib. Sadaka wajib. Yan bang mga sadaka mga sunay bisan din ako mamaita Hindi. may na problema. Sa in zakat so ko mamaita to sadaka wajib. So to ang pamasahli. Amok din ang mga sarat. Amo na Dito ka doon, Inamon pagbidaan sin sakat ka iman sin zakat long ta in tumod pa amin zakat misan long ta kakitaan ko magduhal magkuan biha di siya mahinang riya Di pasal mo na wayagib kaniya Wajib. sa amin tungod pa amoy ini itukbal mo bihan inyaon sarak ka bang aon dapat subay matihitapok biha but sabab amad to dito hato tumubo in riya kanaon din ha mga bayta si mga ini kuan damik yan din ha atar bayta si Rasul sallallahu alaihi wasallam in magtukbal sin zakat bihan amun kikita sinta o labi-labi na amin mamayta kaw ini ni zakat dihilan ko sin Allah Ta'ala 25% additional pa amin ini uno yan ampain namin sarak ka hitapok mo ganapan sin Allah Ta'ala 75% inamuin karayawan hapagduhal mo yan to amin hiruhal sin tuo di kay ngatan silawa bihan bang siya sarak ka sababi niya tulong niya kuan siya pa amin riya bang siya sarak ka bang siya wajib naway mahinang usab kay wajib iwan makarihil pa ka encouragement ang mga kaibanan makatumtum sila hiway to ako nakajakat long niya iyabutan na to ako sin kuan so hambok ito mahinang sabab sin amin makatumtumin kaibanan biyan wala nakapagjakat nabihan ini kuan. So alhamdulillah, padalan sing kuan katuan lang ta. Mo ang pawakto ta mo luta ni sabi ni pagtabon. So na siabot ta ning kawajiban sin zakat, in hukuman sin zakat, iban sin mga alaw takangian sin tori mo sa zakat, kang sin mag zakat naman gani amo in minimum amount ba katuan ha. Ko mo in taw kawajiban mag zakat. Pila in alta niya amutan, mamot amo in mawajib na kana so in zakatan. Bang na zakatan na mo siya pang tada. So amay din subay kahatian sin mga dimurong kato bang pila in minimum amount kato na mo in lang ta mawajib na zakatan. Amon liwat halam sinang kataon doon natataunin amon alta-alta niya. Amo yan to. So nasabot kato na sin lang ta tungkol sinamon pag hindi kato inilong ta na kabiyasan ni kato sin kato na atapon nasa rasa sinang kuan ta zahabot fidda. Bulawan iman sin pila. Naman jari biadi namon lang ta ko mo sila mawajib magzakat. Amo yan to kami. So manjari compute sin mga ulama lang ta in bulawan kato na so siya isro na dinara na miskal. Miskal. Ito kagit. Dinar. 20 dinars ka to na. In kawan dinar ini equivalent niya 85 grams of gold. Kawalan tag 5 grams ka to sin bulawan. Amo yan to. So in mga ulama so nila lang na kita o namon kiman mo biadiin. Pila sin hasinta. In kawalan tag 5 grams sin bulawan to. Pila halga. Pila sin ang kagramo. Na singkahapon katuan nakatawag ako pa umuk klase-klase ako magbibibi bulawan sampai aso ko lang ko pila sini pagkakaon ni bulawan kagram yaon nagkamay ta nakatuan nakagram lo na hang ibo siyang 100 ng gram si bulawan Among bulan 1,100 amon 22k yan nila o tag 2 karat sa dina among bulawan marayaw pure siya. pure so ang ibo siyang 100 sa nakahapon ang dimog ko daw na hang ibo 800 ng kagram amo yan to. So, i-multiply tayo 1,800 pesos o 1,885 grams. Amo yan to. Bang pilay na mo lang ta halga niya to katon amo iti mawalin siya katan. So, compute ko katon mo nito di mga kuan lang ta. In hangka gram, in equivalent na katon 2.7 susok. Yan ang susok. In kawalan tag 5 gram, amo na wajib katuan lang ta jakatan amo halaw sing katahon niya doon kaniya. Multiply ko pa 1,900 pesos ha price per gram in equivalent niya 161,500 161,500 so ay aunsin mo hanggatos ka numantag isa nga ibutag 500 kato na insin mo amon nataw mo halom sin hang katahon doon kaya ukuman mo nawang ha price sa 1,008 times 85 grams katuan 153,000 ang gatos kay man tagto nga ibo inamon nisab niya mawatot na jakatan so mangkita man to mapapamawa katuan ang gatos kay man tagto nga ibo bang aunsoy mo rin doon lamang katahon kaya ukuman mo
wajib na kayo mo magtsakat. Yan. Kuan ba Tama ito. in kuan yan tungod sin dollar, dollar ba yan magkuan sila mo yung price sin Bulawan. Yung price sin Bulawan. So bukod siya tutog. Bukod tutog Bukod siya. tutog. Si mga lima bayaon Magdaluros kayo. magdaluros siya. Si mga lima bayaon longta in kuan niya sampay hanggat ustad tapatan labi. Inamoy in nisab niya. Sin mga duad-adlaw ra ko man yaon, miabot na siya hanggat ustad kay man ini naibo in long time nisab sin kuan. So long time ini amin market price di Market kato. price, singkapon ka, tuan price singkapon, di kato. Market price 1819. di kato. Yan to. So na inyan sabay ikaw kumandoon ha amin bang tungaan niya. Ha level sin kuan. Ha level, Oo. So mato kita Bukong ikaw dito taas, bukong ikaw di hababa. Oo. 1.8 or 1,000, Oo. 1,850 Bihad. Sabab na in kay ba na mag-depend sila yan ha amin rate sin dollar. $10 ka. O kuma sila rin doon. Amen. O iban in tungod pa amin ni Sabsin Bulawan, duka iniwan sin ni Sabsin ini Pilak. Pila. In ni Sabsin Pilak bihan na iban in beta si mga ulama, di man jadi papaglamuron ng Pilak iwan Bulawan. Sa Bulawan. Sabab aun siya hukuman kaniya-kaniya. Dugay yung hukuman sin Pilak, dugay yung hukuman sin Bulawan. Bulawan. So di man jadi papaglamuron ng Pilak iwan sin ini. Impila ke magkawat siya biya tunggatos dirham. Tunggatos dirham. Biya 200 dirhams ka pa. 200 dirhams. In silver, ang pilak yan, 200 dirhams siya. Sababi na mong pagtangon niya, kapatan, inambok siya, kuan, nambok ka, ang sabot sinabi sa salang hadis sa munlaw na, amon, khamsa awak, beto ka to, atuan na, siya buti na kaya kopya to, amon, atumon sin, Khamsa tausok. Ito taas. In kuan yan, in Bulawan, isro na mitkala. Ha? In kuan. ini katuan na, laysa fima, wa laysa fima duna khamsi awak, minal warik sadaqah. Wayroon atin niya zakat sinamun di mabot 5 awak pagtagon din ang mga silver. So sinamun awak katuan siya butin di hay ni among pagtagon nila lang na ya baita atin niya in awak kan among aukiya pagtagon. In aukiya arbauna dirhaman. Kapatan dirhaman mo aukiya. So bang sopa masya 5 na 40 times 5 200 dirhams. 200 dirhams. So siya baita pagka in 200 dirhams sini sa pama, na in zakat niya katon halong ta 1/40 ta, 140 pa to gabi. Pero puro sure katon na in 2.5 sin 200 dirham, 5 dirham. 5 dirham. 2.5%. Sa kaunta pa 2.5% ka akin. Nabay ko equivalent sa sin tayo. Pila Na amay hindi ko kay ngatang gato. No sa kemanan, bangkaw kumawa na price sin silver pila, mababain na mo. Maka zakat ito nga nung kataan. Pagka kumakabalya sin Bulawan ka, yun ang mataas. So yung mataas sinisab niya. Nabi ito katuan. Nadi ko makakita nila mong price na mong silver. So only kuan kita kuan kan Ibn Rushd. Zakat simbiya kuan biyan, ini equivalent ni na sin tabiyan. Na biya tungay bu $700. Biya ito katuan. 3,700 plus biya. Na amoy ni Pila. amoy ni ta kay ngatan bang haon kumakita sinamon value sin Bulawan at wa sinamon silver kagi. Bang Bulawan ito ni kain na. Sin na doon ha kuan ha dirham. Doon maka Doon na dirham ka. doon maka. Doon kita dirham. Dirham ka. Dugay Na so mababa siya. Medyo pinaktatas. Mababa siya katuan no. Mababa siya. Sa bang kita pa Bulawan mataas siya. Only sa mga kuan sinamuin ha mazhab sin Ahmad bin Hanbal ang biayagad sin Saudi yaon. Subelong niya makaawat long niya in kuan mulong niya ha hangibu real na kiwagi bang kamagsakat. Ang Imorial pila sinta katuan. Lami mo to sa'yo. 10,000. Imorial labit 10,000 na. 10,000 plus. 11,000 plus. Ang po. Mga 11,000 plus. 11,000. Namay ito niya kitab sin mazhab sin Ahmad bin Hanbal. Kiyon sin Saudi. Equivalent na ka Real Saudi. Naman yan. Pagkaabot siya lang ni hangibu. Niya. Na bang kita man pa Bulawan malagko. Sway nung pamaray natin. Di kita magkazakat. Di magkazakat. Sa mga doon pa silver, mababa. So magkazakat. Sabi ang mga tinwarik. Dito kita kage. Warik kay ko. Namang Tuhan ni kiasun tarit sa Saudi, ang Imorial Saudi, ang natagat niya. Ati nari ni kulang labi mga
lumabiray hang po nga ibo, subay ko Magjakat na. At least dal 10,000, uy, jakat niya. Uy, jakat niya. May abot ni sa. Correct ko. So amo yan tintong wadhagwan. Banglaon sa talong ta mga putang limang ibo Na, yun. na jakat. Correct. Na inshallah ta'ala biya mamay matukay ko Red Cross. Katuan mo man kami rin di. Bang buka na kita mo. Di dito amay di maksud invite yan to. Buka dito. Biya kon si mga katay mga Red Cross yaw. Na bismillah. Inshallah. Bismillah. Okay na. Marami. Inshallah. Yan ito yung mga kataw-tay manguran, biyaon biya mga nag-invite kanila na insyaAllah ta'ala din sila ito biya mga pabukaon dito. Yan na katuan ko. Red Cross. Manjari, in kami ang nakuman yung mga nakapin biya mga 4 minute, insyaAllah na pagkuhanan na muna ini taluson na mo insyaAllah subhanahu wa ta'ala kan lumod pa amin siyapot nila hain doon amoyin long tapag amin pagdakatin ng kapila Masawa na sa ito na dakay-ray, Ustad Arlin na doon na dahil nga bulawan, papila, maun pa amuin in silver lang tamo na kuhan yan, sampay mo pa amun lang ta, unod pila amin kuhan ito, matampal na inamon mapatut jakatan na hindi ulit ta-discuss ito atin bang di ka to dasin siya buti yung saber na ini declaration ha mazhab sinamuin kuhan in amun real Saudi bang mabut siya ang ibu pilak aun jakat niya na bang ta inhal kasi na mo ini real Saudi ini kuan pa convert pa pesos among sindi akato in kumugdan siya in hangibo kuan hangibo ini real Saudi hangputang isang ibo labi sinta kuan hangputang lisa lumabiray hangputang isang ibo pesos na amot yun naman natin na bang takawaan dahil dito bang ang pilak ta limiyo rin nga amo in hangputang isang ibo ini to ang jakat niya. Utang tanalong tang putag 2,000. Putag 2,000 na ho. Ang jakat niya. Aun na to jakat. Ang jakat niya 2.5%. Pwede 2.5% sinamuin ang putag 2,000. Narito kita magjakat atin. Atin naman dyan kita kumawa doon na ako. Hindi ka to manjari kita kumawa din doon na ang putag 2,000 kaataw ang putag 2,000. Manjari na yan doon na ako. Ano kumawa sa ang putag 2,000 kuan na to. Aun na jakat niya. Ang putag 2,000. Pasal sin Saudi yan, ini stable siya. Di siya magkuhan, di magdagdag, di magkuhan. Stable pa siya rin si dollar. Na ikakanap na tiyo-tiyo, all pa ba mga pila minute, 2 minute hati ko yun, insyaAllah. Amin tungod pa, amin ni bulawan lang niya piyapakay. Sabab hindi ni bukon siya long taan. Maraw ito na sabot. Katanto yung mga kaiwanan biha. Maraw ito na sabot. Sabab aon din ha mga madhablong niya, atin niya bang siya piyapakay, Wayron na jakat niya. Wayron na jakat niya. Sa sumagawa, mataod day sabding ang mga ulama, habihad to, muna riwayat din kanay siya hatungod sinamuin pakayan niya ini nangasuho siya Rasul sallallahu alaihi wasallam bangyad to jakatan. Naman jariin sambag kanya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bangkaw mabay along niya ini ikakuyag na kayo mo inamuin pukpukon kaw rito halam sini ni pinarkadahan ng pasalan sinamin bulawan yan na at ini ay nakamagjakat. Sabi ito na isa rin hawak to in uno niya jakatan niya na hadya inamin mga minsan niya piyapakay. Ambok pa rin doon haon yari ambok riwayat din kan Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma aon hambok babae rimatong Rasul sallallahu alaihi wasallam in babae aon nag-ambit siya sin anak niya sa tain anak niya aon lang ta ini pakayan bihan deng habulawan bibutang ha 5 niya pagubos tiudlo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in bulawan unlong niya atoti na zakat hada unlong niya pag ini jakatan mura ini kuan niya laong sin babae tula laong niya ron haon uno kakuyag kay mo lang ni amoy ini intungod pa amin yan haadlaw akhirat mahinang para sa baban ini pukpukan ka rito sini ini magbibinsa na halam sina pinarkadahan pasalan sinuno yan nakiyawa magtuy sin babae ito
fa'alqathuma wa qalat huma lillahi wa rasulih in karwa ini lawnyaha kana sinallahu ta'ala wa sin rasul. Inamin yan. So, naamot mga tataw tayo manguran kalau kabalikan na mo na insyaallah subhanahu wa ta'ala pasal apikin waktu na rimatong na insyaallah subhanahu wa ta'ala in waktu si nini pagbubuka na to. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.